je nogor panchayat khanya khne je area ADC ni area no nakhapjang mane tabuk je map bolai tongo amoni karon ke bo bahai rok policy o thaka amo ke site mara gari obo tabuk norongno belake hamoi maro suno je babe tiprahani bororongni boskango suno tiklaimani bagai karon suno kok sarka ba jotono khananai norongna hambai media rongno tini sungto sabo sino sungto salsa latha tui phainai rok hike all latha tui phaiman bising tei sung kabangman tam khaikya abo tiprahani borok joton saimano tamung ke sung obono kaisa naharmo sino bisramgonjo ADC area tongmani a ADC area tongmani no bisramgonjo bazano borok general khainakha a general khaina mani poreose tai kaisa hangke tabok sini gana gana yak siagra sina amtoli bisi tongo yang tisangma yang borkubari somotol amtoli hini senamui nei borok tabok nogor panchayat senamnani hini map khalai tongkha bahagi map khaike hangke borok je jaga nok tangkha abono borok nogor panchayat khaya nangnai hini khayo ka abono bagai o amjoni borok takuk tei bukuk tong tongmalia malia ni bagai nai sung jotono ma basa sine khorang mati sinai hinai sung wansok mani omo je sung basana nangla khini tongmani sung wansok tong je political leader ong sung chongi rumani borok khlaiano nei phiaba malia borok no nugja tini baidhota mangka sung obono o kogno sanani bagai ba abono muthaknani bagai bono protirod khainani bagai baidhota mangka sung hainhai tini abo haike badar laithani tini direct DM suno saklai marka norok boundary guriui ba area demarcation khaigiradi naigiradi naimani pore wansok jangnai phiaba DM kok thaisa obono kaham kok saka ekdom important ADC no kuno dino general khaimeya ha kisaban sikangmaya tongdei wansana singre khlaya nung wansa ni ADC area nok tangka ba general khanyani kok geble ege kong no kok sanan thaka tabu nondo nogoro sini tiprasa kabangma abono ADC area khaijar no borok be khairi ta abono ADC abo ngeimeya tamung ke tongdi singre khlaya haisi sing sana thanga bisram gondoni kahini no sana thanga kabangma kok tong haisi hospital lungthung school lungthung bazar lungthung abo lai bumawo sotongo sing omo kem bazar simo agi kem khai tong phaimani raja heke abono biri sipai rong tui kem khamani o kem bazar bisram gondo sanamka bisram gondo sanaman bising ti yang gana gini bike lai nok tangbai tam khalake borok obo tabo general sunamui naka general sunaman bising tei tabok joto jagano tuisang mangthung nini borkubari odek nini romdi julpukhur yang amtoli o somotol amtoli oborokno borok nogor panchayat sanamna nai tongkha hika aboni bagi sing tongmalia kha tongmalia sing ma basakha ma nailekha tabok hingke motamoti abo DM ni thari tongnai DM bu sinai bo kuno dini DM bo muno nogor panchayat khanya ni reglak asuk jorti sini asas bisas tongo karon rulo bo tongo kono dino ADC no sobai talangi thangmaya tongthung ta borbo ADC o tongthung ta borka ADC tongna bada diba wanjike tongthung borbo tongthung sumure khlayata asuk saina ani kongno jotono mata ka hambai nongni je bisram monja amsa je nogor panchayat sanamjakna hanya je ko kasamani omono kasanya DM ni je notice ongkore tini map bolaimani omo bolaimani digti biang na hamjaka hai kuba bongni map bai nongni map mida milap kisi sakna gadi borok ni map by sini map to pura totally different borok yang sini yang aja kaje borku baru khobda chongmani amna borok nogor panchayat hospital tila danai toka yang tiasar kem tongo ayang TGB Gramin Bank ayang dosar politik kuna tei ko yang tei changma akasar tei se sini amtoli bai borkore ward number 1 bura sakati bari biang ayang jurpukur ba thamang khaba hadiba abo ngai simaya ngai DM thane tini kok salakya sing je on the spot tinin bisingo spot guri nanya sing ta guri hui naibo tongo spot of guri nai tongo jaga tam na jaga je jaga borok demarcation khamina on bayang dispute aun bagai sing teusha borok DM song sunon de refina in chawo abro sing join ke teusha guri nai finai tini na lemen khmota jaga guri nai tong bo jaga sini ADC village o khobja tong mo bayang se sini mangsi nga bor no na hana nai ta bor proposal bo ke na hari tong khata proposal lo ngai sini mangsi mo jotoro ngabong hani propose khamen ba tong yale sini consent sara जों मुसुंना नाङानो जे जागानो जों रहनाय होनै ADC एलेकारनो तुरु तुरु खामो हाजे खतर जागाय दङ ताम साना मुसु जेनेरेशन ताबु सराय ते जेनेरेशन मा बासानाय तेबो मा बासानाय सिनरो सिमिया गुबुन जागा जाराना हाजाय तने बर बासादि जों सिनि बासामा बेंगलाक बर सारा त्रिपुरा बुकुं बारा कुंथाय बारा मा बासानाय हाजि अम आं सिमि तिनि हिमलाकिया जों हिमलाकिया हमबाय मान नारागि मांगलाक हेगस खजागै होनाय सिनि बुसगानो फाइनाय नेक्स्ट फ्यूचर जेनेरेशन बरं बगै अनेक साला हामिया बा दिन कसमाव हाय नुगनाय जों क्राक मा बासानाय याफिरि मारमनाय आसासकक